Jotonono tini tewaisa lamsogui naharo tini ni jorao hingke norokni bwskango ang tekaisa topic katal tugui phaikya abo hingkai foundation syllabus o tongo second semester rokni abono karibo o koglop kubun rogo bo samungle nango hai hinpano o jorao khai college o Modern Indian Language MIL Foundation koborok nahari pornai rokni bagino o video nganang titun nei kaisa koglop tongo tituno karei seng saimangkarwo bolong tongo titun tongo hook o kaitam seng sini syllabus o mangka bolong titun hook aroni bising o jorao hingkai ang titun koglopno ang norokni bwskango poriwi abono kisisa sbai khurubui sanani bagai ang saitogano koglop titun bumung suinai hingkai Ramkumar Deborma titun koglop belai kino luku hamjak bung manjak koglop nei ang khakao tamni bagai hingkai obo seng krung bijabo seng mano kaisa hingke Suranjan Kundu Chaudhary bai swijak surang bijab mungui bo kaisa komthingjak bijab tongo boni komthingmani bijab o surang ni bisingo o kobita no eba ke koglop no asuk thai rwkha abono karibo tei kaisa hingkai Noresh Chandra Deborma koborok basa sahitya krama bikas a bijabo bo koglop swijakmani eba khaiba koborok kogrbayo koglobo bo haike swijagui phai abono swijna thangtaniwo o Ramkumar ni koglop no swijak tongo tai abono karui nini khumpui baroruk hwnei koglop bijab komthingnai okra Chandrakanta Mura Singh bini o bijabo bo o titun koglop no dajakha obo khai Roman script bai type khlaijak abono kari tei kaisa kokborok ni puila koglop bijab nini kokborok koglop bwsap 1983 o komthingui karijakmani bijab kangsa nini seikrung Noresh Chandra Deborma tei Shemlal Deborma borok kwnui khlai komthingui karimani bijab o bijab ni bisingo bo titun koglop no dajakha haike tabuk bijab kangbrui ani bwskango o ongo titun no mamungno swijak ang karikha tanbagi hingkangkai baksa jagao kai nini swimung spelling rok kisa saya rok bo nukjakha hai hibana ang bo bijaba abole sawi relia hingkai tamkai seng muitu naraklainya nangano o titun koglop obono swinai Ramkumar Deborma bo bini o koglop no 1945 o katal kothama mungui kokborok ni puila kokrbai blai eba magazine literary magazine kokborok ni puila kokrbai blai komthingnai abo Sudhanno Deborma bai komthingjak katal kothama kokrbai blai no puila o titun koglop no srimung rwjago abo katal kothama kokrbai blai ni puila bisini bisini waini karijakmani kangnei number o katal kothoma kokrbai blai no swijago abo bangla angko English hingke 1954 tai 1366 hingkai Tirprabdo 1364 hingka oka Tirprabdo bisi a jorao karijakha seng obono kaham kai bujina nangnai tai bijabo asuk thai manmani hingkai 1983 o jefruo sini swinya kwrung tei wansukna kwrung rok eba kheba Shemlal Deborma bai Noresh Chandra Deborma kwbangma koglop kwrung rokni swimung rokno borok basiui 1983 o borok bijab kaisa komthingui karikha kokborok koglop bwsap aro wono titun koglop asuk thai rwjakha a koglop bijab bisingono o titun koglop no mano puila swijakma hingkai katal kothoma kokrbai blaio 1954 ni jorao seng abono muituma nangano tei kaisa mo bo muitu narakdi katal kothoma kokrbai blai abo Sudhanno Deborma komthingui kariu hinpano abo puila talnio kangsa olokai nini
tal thamo kangsa olokai kari jauliya tal dogo kangsa ahike kari bisik tham romai kari jakha aboni yagulo hangkai o ketal kothoma kogrbai blaibo muthak jagui thaka tai kari jakliya hangkai tamo khaiba sung a kogrbai blaini bisingono titun koklogrokno mankha abo sini nangkukmani khai hangkai angoro jotoni no to ang nahari porliya ang kaisa je jotoni slai spelling rok bebak no thik ang abono no nahari ang porisiwano jotoni engui oro swijak tongo rajani amolo osa puja phuru paharo kapuru rajani binondiya sawibo bujitiya tamnisa rajani amolo osa puja phuru paharo kapuru rajani binondiya sawibo bujitiya nisau seng tar oro tamno seng sawiman ka hangkai titun koklobo seng puila betang tang thamno seng nahari naikyang hangkai raja ebakai bubagrani jorawo oro bo bubagrani kok khursajak eba sajak krei tamkai bubagrani amolo hangkai jorabo sajaka osa puja abutei jora rogo osa puja puru rogo paharo kafuru sau paharo ka hangkai rajani binondiya rok paharo kafuru o rajani binondiya sawibo bujitiya kok hangka rajani binondiya rok ebakai rajani borok rok kamio kasao osa puja abo hai jora rogo abo kuno kaisa bubagrani jorani kok hangkai tam hnai borok no kamini borok rok rajani borok angmani bagui kaham kai borom khlaio kaham kai yasak sogo tai kaham kai no borok bai kwrwngui kok sanani bagui tai nogo nograi phaima bati sanani bagui saitoklaio tamokai koklobo sawo kok wanji thaisa kok borok thaisa sawi joliti mase naidi a rajani binondiya rok borok tamo hangkai nini nogo nograi kau hunpano nini nogo kasana hunpano nung yasaku kahangko yasaku hunpano bo nini kokno nini kono bo bujinani naya bini sakno kisa tomoro moro kai torjakmani sakno kungsukjakmani sakno bolaimani oro nugui maka kok wanji thaisa kok borok thaisa abo haike borok sawo mane kok sathani o kok sapuli sawo wanji kok tai tipra kok hangkai aboni bagui sawi joliti masenadi borokni a tongmungno borokni a wansukmungno borokni a naimungno borokni a gurung rokno naharkakai jolima hai naslema hai angjago ambaginyo sawi joliti masenadi omongka lain tangdok tang bazorani kok bubagrani jorawo rajani binondiya rok kamiam sayo kawo paharo kawo mane kamiam sayo kawo hasuk besero kawo hanggai borok jabor hasuk besero kaka hangkai a bubagrani binondiya rok borok no kuno mungsa sawibo borok bujinani naya hangkai nini kok wanji thaisa kok borok thaisa sawi sakno torjakmani sakno kungsukjakmani sakno bolaimani abo seng oro nugui mangkha hangkai amo hai tongmung rokno hasuk amsayo tongnai tipra sarok abono sajakya abono hamjakya abono no o koklobo sanani naimani hangkai orote basawo parawo borok bo kwrwini jora hini sawo parawo borok bo kwrwini jora kwrwini pojano sasung twinyani parawo borok bo kwrwi parawo borok bo kwrwi hingkai kwrwini pojano sasung ma twisinai kwrwini pojano sasung twinyani hingkai a jora rogo angui mano hukni samung rogo pailai angui mano nok nukung samung pailai angui mano tamni bagui hingkai o borok bosor sinung beba no huk habono kitingui phungaki hubo thango sarike nogo kasawo abo haike no sal thango tal phayo haike no samung huk bai kwrwngui ma tonglaimani jora aboni bagui a jora rogo kami rogo borok belai kino kisa angui thango tai bubagrani binondiya rok tumung borok kami go phaiui nini kor khajna rok thumnani phaike hangkai thumka hangkai thumuitlanga thangka hangkai a rajani binondiya rok kami amsaini borok rokno no a poja no twirinani bagui nayo abon bagui no kwrwini poja no sasung twinyani tan bagui hangkai luku kwrwi borok kwrwini jora poja khornuni no khorsa twinyani hingkama belai khino
hilikma hiliksa angin thangnani kok aboni bagainya kunini poza no ajorao sasung matiu bo poza hangkai bubagra rok kamiam saya bubagra ni binon dia rok kamiam saya kasawi borok ni je songui rizak nini kor khazna rok aborok no borok je purwo thumka hangkai thum mani rok no tunui rinya ni bagai kamiam saya borok ni bial rok ngi thangmani nukjago haike bial ni joro phano kesep khlaiui bubagra ni binon dia rok no borom khlaimani bising tui tai borok ni dagi mungno kok khnamani bising tui kununi pozano phano sasung tuinyani nangmani kok no kok logo sajaka tebo saboro pozani saka bira horoi paiya sui bok ni sau pozani saka bira seng kaisa poza sini sago mungsasek poza makase senga poza na sebasa hilik jagi tong te kaisa ni poza tumuno sak barjana harana kakai apro tebo hilik sugui thango aboni bagai oro sanai makai kununi pozano sasung tuinyani pozani saka poza je horoi matui mani paya nang kosto khlaiui mani rokno nang bangra pano balei hilikma hiliksa khlaiui jeng telangi ma thangmani tunani bagai engkai tobo se dakti phaidi dodi apruo himui maya hangkai thangi maya hangkai tobo se phaidi dodi ni sau tobo se phaidi dos dodi pu boro donani abo engkai bahaki doi manai tamun bagai hingkai ani sasung ni poza hangkai siang kaham ke telangi thangi mangkamun agakai orokai seng tam nugui mangkai poza ni saka poza hori ma thango engkai abodi jorao phano dose dodik ne nono sikri sokro upara sopra khlai engkai aboni bagai nyo orwo koklobo saka tamo sanani kokno bujia binon dia ni sau tamo sanani kokno bujia binon dia ni sau engkai orotep sawo parao phaibo masaya manange detong bubagra ni binon dia ro borok jephuruo kamiwo kasanai hasek besero kasanai aphuruo rajani binon dia rok phaikya hnei borok no asakai tongthok satoklai lamsogui borom khlaiui borok no yasak sogo nograi yasak sogo rajani binon dia rok se phaibele phaidi borok no sari grana khand grana hnei nok nu khongo kasari mani rok laibu mano ruksanai ke seng sahori mano phiaba oro tam nugui makangkai borok to tamo sane kokno bujia para phaibo masaya manai re tong para phaigai borok no nograi rok to ja hamjak mani hainje sing borok bosong rok kene hamjak magana nok nu khongo nograi kasa kene tokra thare sariwo ponra thare sariwo ja tong krui manmani na suksa jorati chariui khanrui no tongthok chathok lai rohormani seng sawi mano abo sini gurunggo sini wansuk mo no kubul jak nga haike oro tam nu kanggai rajani binon dia rok kokno to bujia no tamo sane boni kongo to bujia aboni bagino oro sawo para phaibo masaya manange de tong sengna to kogya geri gnangbo busia ni sawo tamsa sengna to kogya geri gnangbo busia bubagrani binon dia rok kami kasakakai nono sengna to kogya no kami wo tamo geri ni nukungo tamo geri am to sengya nung geri jangai tong ganang dangai tong abno singya borok je nangmani ja borok musung mani sanani nungnani bebang mana na hasi am bagino sebu singya nung geri jang tong ganang tong borok bujia suarak bedek sano wak tok neso suarak bedek sano wak tok neso suarak bedek sano wak tok sanani hino manthai sokthai tong asuk sanani hino manthai sokthai tong asuk mane nini nukungo pai nini ro tok datong wak datong suarak datong abo hai kuno sinya nang genang dangai tong keri jengi tong abo no bokono borok sinan naya res redik sengna to kogya keri genang bumusia suarak bedek sano wak tok sanani hino manthai sokthai tong masuk sanani hino manthai sokthai tong masuk labulasia kibu kiriya rajani binon dia hanesyo labolasia kibu kiriya rajani binon dia lasina ni bokogya kirina ni bokogya botam ni bagi lasina tam boy kirinai abo ni bagino rajani binon dia ro ni kok saja goro ngkai tebe saworo botol kopulung suara ribo botol trijau hino nono bubagrani binon dia rok nok nukungo kasakang kakanyo anuk huni boro yasak sogoi bono botol kopulung suara ka nenglai jadi ni borong klai ya predo ngeborok kaya apno dakti ke nangui pai
tamnai botolo tui dawo engko tui pa engko bot suara pabia abo hairok khlai tebo se nini lasimung ro tai tebo se sano orte besawo laisok kuplung muihan ribo tobo banya se hino laisok kuplung muihan ribo to banya se hino nono engko laisok mane thalik blai rogo sari jago engko thalik blai rogo khai nono wasino muihan sida sakini kaham burung khar gagai borok sai kibayo bas banya ko tebo banya se hino man tebo nangu ma kokta te banya se hino bebus rajani binondia ni hinjago bebus mane kogwanjiyo engko toros hajago behia ton naigana kisa tamsa oro wanji ko tamsa o kobita no last ni ko behia rajar khajansi mane binondia rajani binondia ro bebus rajani binondia abo haikhlaye o koklop no wanji ko bo sijak tongo nini rajar amle durga pujai pahari gaye ঘুরে বেড়াতে রাজার খাজানচি রাজার বিনন্দিয়া কথা বলে বোঝানো যেত না একটা বাংলা একটা কগ্রক মিশাইয়া কথা বলে কি রাগি নমনা আবা হাইরকায়ে কগওয়ানজি সিজাক जों মানো হাইকে কখাই তাবুক जों অর তামনো সাইমানকা তাই তামনো সিকা তাই তামনো বুজিকা আবো সিনি যতনি কতরকু जों অর নুগুই মানকা বুবাগ্রানি জরাwo bubagrani no songjak binondia rok borok osa matai kaimani jorao borok kami amsayo kasawi borok tamoka hingga kai manthai sokthai je tongmani no borok songjak tongmani no nini naharani thango angkai aboni bagui no koklobo bo titun mane tui tuni rijak mani titun protharok जों sakngrogo जों khanaka angkai aboni bagui no oro je bubagrani jorao bini binondia rokno kamiwo kasawo tai angkai borok je manthai soktaino thumo tai jorao kamiwo borok belai kino gri ngmani jora tamni bagai samung homong bai pailaya angkai tongmani jora abotui jorao bubagra rokni abotui thumjak manino tunui rinani bagai borok belai kino bia lengui tongmani jorao khorok ni pojano rujuwi tunui rinani nango haike borok belai kino tekto tai jengjal tai birimano klayo angkai klai khakakai tamakang khangkai te bose kok rokno bujinani naya sinani bo naya saimanani bo naya kogwanjei kok borok sawi sapului torjagei logjagei te bose hiji himdik dose dodik abo haiklaye borokni samung no holoso khlaimani kok no o koklobo sane naikya tebo sane naimani hingkangkai kami rogo kasa kakai borok no kamini borok rok kaham kai lamsogo nograi rajani binondia hani tebo borom khlayo hai hempano borom khlaijakna binondia rok hingkangkai saimanani naiya bujinani naiya sinani naiya haike tamung hingkangkai nini suarak betuk sano waktok sano manthai choktai tongma haike sano tai abono cari khandra hingkangkai suarak khanikakai bo suarak namai tui botol dawo pabia hano angkai laisok kuplung muihan bekebo basi bangya tebo seru faidi kuno abo hai khalayei bubagrani binondia rok kami kasawi tomung sitra samung tangmani kok rok no orowo koklop nai Ramkumar Deborma bini titun koklop ni bisingti srai ke sanani naimani no जों o koklobo mano koklop ungka abo haike bini bisingti जों Ramkumar Deborma ni sinimung no botu जों belai kaino sinani te semana nangthai aboni bagai ang norokna kisi kok bai ang sanani bagai sai toganu Ramcharan Deborma bo 1921 BC wo Khwai Rajnagar amsaini Chandranath Thakur kamio asayo kahamke mujonardi nini Khwai amsaini je engko Rajnagar ni kaisa thai tongo aroni amsai klayo Chandranath Thakur para arono bo 1921 BC wo asayo angkai boni kok rbani haparo sinimungni kokno tui sana thangka hunke bo khoroksa ketal kothoma kok rbai blaini seinai tongmani bo Khwai government rungnogo class 10 jora eba kai remsi jora bo porikha angkakai aboni ulo lama koktoma blayo samung tangani sengo bo kahamke mujunardi lama koktoma blai bo aro samung tangani sengo lukuri sapmung koklop natok kothomayung rok bo sikha
Pia bini sejak kebang kukno kari jak liya. Jora kaisao bo nini kok borok ni kaham kaino bo samung tangi thangka borok ni a jora to tabu kerika abono karui bo 1952 इंग्रेजी बिसिओ bo Tripura Anchalik Porishod ni adong bo khoroksa tongmani abo haiklai sing bini sinimung chigon sano mano bini o koklop ni bisingti hingke sing kaisa wansuk mung kuthuk mano sing tamni bagi hingka hangkai sini kok borok kok berbai ni haparo sinai rokni bisingo kesam joran hingkai bini mung kaisa muitu khojaknai klayo aboni bagi angkai o koklop ni bisingo joto nangmani rokno norok kaham ke naidi oro sengmung phaigni ba bole maya tongnani bubagrani jorao osa puja purbo paharo sabo ka hangkai to abo bubagrani binondia rokno paharo kau hingga bo jorao ka hangkai osa puja ni jorao hangkai bubagrani binondia rok kok bahike sa kami kasawi bubagrani binondia rok kokno bahike sa hangkai kok wanji thaisa kok borok thaisa sapului sao hangkai sakno torjak mani kok rok hangkai parao borok grini jorao grini pojano sachung mati mani arni semungai manu hangkai bubagran binondia rok para phabe masa emana ide tong ni sao hangkai borok tam suara butuk sano waktok mantai sokdai tong masuk ni sao hangkai botol kupulung suara grubo botol tui dawo hino kok nini angko tapnai flinda blank rok phai manu laisho kupulung muihan rubo tobo pangya se hino hangkai abo hai je bebus rajani binondia ni himani rokno sing omo rokno no orni sigon sawono question 10 12 ta abo bebak no norok mani thangnai tumung norok o video no kangkai khna somoi khunju kokor khana kakai norok manai hini ang kha khlayo mutu nardi obo ketal kothoma kogro bai belani puila bisi tei kangnayo 2 number karijak mani bo nokhoro ketal kothoma kogro bai belayo abono komthingnai ketal kothoma no komthingnai sudhanno deborma o ketal kothoma kogro bai belaino kokborok kogro bai ni haparo jottoni sekang kogro bai belai komthingui karijak mani abo kaisa kokborok kogro bai ni besebo nini laibuma kecung anggai sini jagi tongnai tini ni bagi to asakno angsitun ang haino hai beskang ni salo tei kaisa ketal topik no tubui ang norok ni beskango phaipirana norok soya khai nai tongdi tai anobo logiriwi norok ni tamorok nangi tong ano saka hangka kai ba ang nugui mano tai amorok no dakti khlai ang norok no rnani bagi saito gana hambai asakno